toi, Richthofen. Putain. Maintenant, tiens, cette machine est en son état. Alors, et moi, du coup, il va pouvoir faire piloter. Bombardez-moi ces explosions. Ouah.
ne doute pas que la découverte de l'engin pyramide est un élément déterminant pour ta mission. Tu veux quoi, toi? Mais toi, tu veux quoi, toi? C'est toi, tu veux quoi, toi? J'ai rien fait, c'est bon, lâche-moi, là. Tu regardes de travers. Mais je t'ai pas regardé de travers. Et je vais te niquer ta mère. Oh, arrête, hein. Cet objet est fait. Putain, météo de ce soir. Gros orage.
Pas trop de hasard. Le chemin est long et obscur, mais je sais. Nous irons notre mission. Il y a plutôt intérêt. Risque de semer la destruction dans tout l'univers. On ne peut pas le laisser. C'était pas censé se passer comme ça. On devait juste sécuriser le paquet et repartir direct. Au final, ça a été catastrophe sur catastrophe. J'aurais jamais dû me fier à toi, Richthofen. Jamais. Fais-moi confiance, DLC. Et vous tous, cet artefact a le pouvoir d'enfermer et de conserver l'âme du sujet. Votre âme. Et cela n'est possible qu'après l'instant de votre mort. Vous m'avez vu faire avec mon double. C'était le seul moyen. Attends. S'il faut vraiment qu'il sorte sauver l'univers, autant que ce soit moi qui le fasse.